Hai teman-teman, kalian sudah mempersiapkan diri belum? Yuk kita tonton Dongeng Anak. Hai Mi Kids, ketemu lagi bareng aku, Kakak Neksi. Kali ini aku akan cerita tentang bangau pendengkur. Duduk yang manis dan dengarkan cerita dari aku ya. Di tepi sebuah sungai yang tenang, hiduplah seekor bangau bernama Budi. Budi adalah bangau yang sangat istimewa. Tidak hanya karena bulunya yang putih, bersih, dan tinggi menjulang, tetapi juga karena suaranya yang merdu. Setiap pagi ketika matahari terbit, Budi selalu bernyanyi dengan penuh semangat. Suaranya yang indah membuat semua hewan di sekitar merasa bahagia. Namun, di balik keindahan suaranya, Budi memiliki satu kebiasaan yang sangat mengganggu. Dia suka tidur dan mendengkur dengan keras. Suara dengkurannya yang menggema bisa terdengar hingga jauh, membuat hewan-hewan lain tidak bisa beristirahat dengan baik. Suatu hari, saat Budi tidur siang di atas sebuah batu besar di tepi sungai, Kiki si kelinci yang sedang berlatih melompat mendengar suara dengkuran Budi. Aduh, suara Budi ini terlalu keras, Keluh Kiki. aku tidak bisa berlatih dengan tenang. Kiki pun memanggil teman-temannya. Simi, Lala, ayo kita pergi ke tempat lain. Suara dengkuran Budi mengganggu kita semua. Kiki, Simi si singa, dan Lala si lutung sepakat untuk menjauh dari tempat Budi.